Batang berita sehari tu. Perintah Sarawak nyediaka tanah numbuhka indu opis SHIDA. Mensia mayuh diperansang ngemujur pemansang bank digital ngemuntang transaksyen dagang temuai. Program Transformasyen Betanam Betupi mantu peranak Marudi mereti peluang enggau pemar makit global. Sama ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua, aku Derina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Perintah Sarawak deka nyediaka sebidang tanah dikena numbuhka Indu Opis Gerempung Pemaju Rumah enggau Reta Tanah Sarawak, SHIDA. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Sarawak semampai nyukung juluk besai SHIDA ngemansang sistem pemadah makit reta tanah ti tegap enggau begulai di wilayah tu. SHIDA has always been a keen stakeholder in this industry, and therefore, on behalf of the Sarawak government, we hope that our productive partnership between the government and SHEDA will continue, and that will be good for the industry as a whole. We have given some land, a few land to the professional, the Institute of Engineers, IEM, including Bumiputera IEM, to the Board of Surveyors, and also the town planners. Perhaps you must be somewhere there lah, in cluster, because you are working with engineers, you are working with surveyors. Let it be somewhere in the cluster. Ia madah munyinya maya berjaku bak pengerami Makai Lemai Nintiang Tahun Shida enggau Anugerah Penyulut 2024 di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena malam hari 6. Datuk Petinggi Abang Zohari madah ke ia bisi perambu numbuh ke kluster profesional ungkup projek tu ke alai Indu Upis dekat ditumbuh di Kuching. Bisi mega diatur pengawak nyuak ke sekeda anugerah terbilang yang kaum anugerah penyulut sepanjang hidup Shida 2024 ti disuak ngagai Datuk Tan Guek Ki ari Lee On Group. Anugerah bukai baka anugerah ungkup pemasang strata perumahan diberi ngagai Lee On Development Sendirian Berhad, Green Summit Development Sendirian Berhad, anugerah pemasang rumah ulih di Empu Peribit, Laforda Land Sendirian Berhad, anugerah pemasang rumah bak tanah jelan Ia Pemesai, Maya Sinar Jaya Sendirian Berhad, anugerah rumah bak tanah besai, Sendayan Ventures Sendirian Berhad serta Sumber Dyna Sendirian Berhad belat nerima anugerah pemansang rumah ulih di Empu Peribit enggau Rasaja Sendirian Berhad anugerah ungkup rumah bak tanah besai. Bak pengerami ke sebakal Premier Sarawak, megak ngemata pengawak nyayin sepekat pemerhati ATI MOU antara Shida enggau Persekutuan Hartanah Antarabangsa FIABCI Pampang Malaysia. MOU tu dikena nyediakan mayuh lagi peluang ungkup pemaju Sarawak berjalai ke projek Manah Sida di Pelasar Ketinggi Agi ianya dalam Anugerah Reta Tanah Malaysia MPA. Samaratai Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Presiden Shida Augustine CH Wong, Chairman Pengatur Pengerami Makai Lemai Nintiang Tahun Shida 2024 Stephen Au Fok Ging, Chairman Pengatur Anugerah Penyulut Shida 2024 Zaidi Ahmad, Presiden Gerempuan Pemaju Rumah Enggau Reta Tanah Sabah Shareda, Datuk Surveyor Chua Sun Ping serta temuai di Pepasar Kebukai. Mensia mayuh diperansang ngambil bagi buat pemansang bank digital engkau nambah ke penemu senentang cara ngena teknologi pemadah nengah program Cashless Society atau ke community nadai ngena mata duit diatur Bank Simpanan Nasional BSN. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah inisiatif nadai ngena mata duit ukai perkara tik baru tanya serius ngau mission Perintah Sarawak ngubah gaya hidup komuniti di wilayah tu nuju transaction nadai ngena mata duit seraya nyungkak sosioekonomi lokal. Koya konsep tik dipejalai raban BSN-nya seraris ngau vision Perintah Sarawak lalu nengah data tik dikeluar ke Kunsil Multimedia Sarawak bak tahun 2022. Ke alai lebih ari 590,290 pengguna beregister enggau 85,445 pedagang di selampur negeri ngerikod transaksi penyampau 1.8 bilion ringgit kenyau hari dilancar tahun 2017. Ia madah munyinya maya berjaku berjadi ke pengawal ngelancar programnya serta program sejahtera komuniti Madani Sejati Madani ti diseraris sekedar agensi perintah enggau UPS Pelilih ditu kena hari 6. Ngenang silia Datuk Seri Fadilah madah Kabong ti terbilang enggau sektor dagang mikro, miat ngau jalan pemesai PMKS, kelebih lagi berkaul hasil tasik ngau pemakai asal, bisik pengulih besar di kemansangnya di sebuah menggeri dagang temuai di Sarawak. Kok ia sita tu dikeandal oleh merik mayuh pemaik ekonomi ngagai peranak lokal kelimpah nambah ke penatai pemisik komuniti dia. Berbak ngaunya ia ngelalau peranak lokal oleh ngena sistem berbayar nadai ngena mata duit di kemuntang atur transaction temuai. Ku ia lagi, pemanah sistem berbayar nadai ngena mata duit tu dikeandal ngerancak ke aktiviti dagang temuai di peliliahnya. Ngenang berita di Marudi, program Transformation Bertanam Bertupik diatur. UPS Bertanam Bertupik Peliliah Marudi mantu peranak di Kampung Puyot anggau Kampung Cina ditu berteka lagi peluang serta pemar dalam market global kelebih lagi dengan sektor bertanam bertupik. Sapit Menteri di UPS Premier Sarawak Pengereja Pengawal Immigration ngau Pantau Projek Datuk Gerawat Gala madah program tu ukai seminat merangsang penyerta nentu ke pengawal bertanam bertupiknya di dagang TBC pengulih rembus market antarabangsa tak megak ngemanah ke hasil angga kualiti utai tanam ngambil kompetitif lagi. Kok ya pengawal tu seraris ngau inisiatif Perintah Sarawak ngemansang pengawal bertanam bertupik moden ti efisien ngambil hasil utai tanam oleh bersemekia lalu rembus market global. Ia madah munyinya maya berjakuk berjadi ke pengawal nangguh programnya ti diatur di Pasar Marudi kena hari 5. Basic 58 penyerta ngulu programnya udah diberi penerang nyemetak senentang cara ngena sum anggau racun cara efisien anggau likun ari raban serikat nyual sum anggau racun TBC certificate. Nyak kebuah Datuk Gerawat ke Megak Kaban Kunsi Negeri Adun Mulu, lalau raban pekebun belajar ke penemu ngelaku produk serta berbendar ngasil ke produk hiliran. Bak pengawaknya, Datuk Gerawat Mega udah nyuak ke cek Grand Project Miat Pemasang Menua Pesisir MRP Kunsi Negeri Dun Mulu penyampau RM25,500 ngagai 4 gerampung nyengkaum komiti pemasang ngau penglikun genturung pendiau JKKK bak sitaknya. Ari penyampau JKKK, Rumah Vincent Tanjung Upar nerima RM7,000, Gerempung Apa Indai ngau pengajar PIBG Sekolah Primary SK Puyut nerima RM5,000, JKKK Kampung Lubuk Nibung nerima RM3,500, enggau PIBG Sekolah Sekondari SMK Marudi Baram megak nerima RM10,000. Samratai ianya pegawai pengeraja pengawal UPS Peliliah Marudi, Regan Edwin, Pegawai Penguasa UPS Petanam Petupik Peliliah Baram, Sema Lait, Chairman Pengatur Program Kapitan T. Ching Ming, Tuai Komuniti Cina, Peliliah Marudi, Pemanca Wong Kiong Ching, Anggau Tuai Komuniti Iban, Peliliah Marudi, Pemanca Randi Budan. Penemu tik konstruktif ari komuniti cukup diguna nentu ke inisiatif perintah sebaka enggau peminta komuniti. Sapit Menteri di UPS Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Ngau Ukas Dato' Abdullah Saidol madah antik nadai timal ari komuniti genap inisiatif perintah anda boleh dijapai tau ke di keamat. Kerana tanpa maklum balas daripada masyarakat, saya rasa polisi kerajaan dan inisiatif kerajaan tidak akan menepati sasaran. Kadang-kadang kita membuat satu inisiatif kerajaan ini tanpa mengetahui apakah itu selera masyarakat. Ia berjakuk minyak, maya berjakuk berjadi ke Karnival Kita Madani 2024 ngari ke Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg di PCC Demak ditu kena Arinam. Nangkanya yang lalau tuai komuniti enggau tuai raban bangsa KMKK serta nembiak merit timbal enggau sadang penemu nengah pelasar ti betul. Ku ia untuk nentu ke agensi perintah boleh berjalan ke tanggung pengawal efisien agi serta merti ke peminta rakyat. It's not a one way thing. So saya sekerajaan perlu mendapat maklum balas daripada masyarakat. tentang keresahan, kebimbangan mereka, tentang bagaimana kerajaan berfungsi dan sebagainya. Supaya setiap polisi kerajaan dapat, bila digubal, distruktur, menepati kehendak dan selera masyarakat dan sebagainya. Sama datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datuk Hii Chang Kee, Sapit Tuai Direktor Opis Pemadah Malaysia Erwin Khairul Ahmad, Direktor Opis Pemadah Sarawak Helmi Hamid, Direktor UKAS Samuel Simon enggau temuai dipebasa ke bukai. Nguyang nganggai berita bukai, pangku pengawa ti dipejalai. Tuai komuniti enggau tuai raban bansa KMKK diguna endar mantu Perintah Sarawak ngemujur agenda pemansang ungkup rakyat. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Langit Ngau Darat, Datuk Dr. Jerip Susil pada KMKK mega ngesan tanggung pengawa nyamin pengelantang enggau pemansang komuniti rengat baruah. Lebuh berjaku, Datuk Dr. Jerip Susil ke mega Kaban Kunsi Negeri Adun Mambong mega merik terima kasih bagi semua KMKK basitanya laban udah berbendar gawa ngelamat tu. Yang ada munyinya bab pengerami jasamu dikenang diatur KMKK Sitak Mambong Sitang Padawan ngambil ngerami ex tuai Raban Bansa Kampung Petak Hall Janum kena hari 5. Pengeraminya diatur kelai basa enggau jasa serta pengelak ya sepanjang mangkuk pengawaknya dituai komuniti di sitaknya. Dulu harinya, pegawai penguasa UPS Pelilih Miet Padawan, Julius Scott Sapong, mengkapadah ke pemesai guna tanggung pengawak KMKK ngemansang kandang menua sidak. Ngenak peluangnya, ia merik terima kasih ngagai semua KMKK ti udah berjalai ke tanggung pengawak ngelamat tu. Berita kepenudi, pengasih atur di pejalai agensi. Nerit atur nyadi kunci nentu ke pemansang bak kandang menua pesisir, ulia di pejalai anggau penuh integriti lalu nadai sebarang salah guna kuasa. Sapit Menteri Pemansang Genturung Pendiau Enggau Wilayah, Datuk Rubiah Wang madah, pengandal komuniti menua pesisir ngagai inisiatif perintah dekat teguh lagi pengudah sidak medak pemanah enggau pengasih atur ari agensi berkawal. Ku ia sidak megak dekat muntang lagi nerima enggau nyukung projek pemansang ti dipejalai. Kaban Parlimen Kota Semerahannya madah, bunyinya maya berjakuk. Berjadi ke program Encouraging Responsibility, Accountability, Trustworthiness, ERAT di Balai Gerempung Peladang Kota Semerahan kena hari 6. Ngenang Silia, Datuk Rubiah madah, program diatur Komiti Besar Integriti Agensi Penerit Atur EAIC tu mai pesan besar pasal nilai integriti, accountability ngau pengandal bak penerit atur nembiak serta komuniti. Ia mega inisiatif bakatu ukai semina oleh ngerapiat takah antara agensi penerit atur ngau komuniti tang mega meri pangkat besar bagi komuniti genturung pendiau. Dan tujuan utama dia adalah untuk menjelaskan peranan Suruhanjaya Integriti, ya, penguatkuasaan, agensi penguatkuasaan yang mana apa kata kurang diketahui, dan program ini telah dianjurkan di seluruh negara dan hari ini pertama kali masuk ke Sarawak lah. Dan untuk makluman semua, sebenarnya program ini mirip juga program yang telah dilaksanakan oleh kerajaan negeri, ya, iaitu program ombudsman di bawah pejabat dunia, yang mana program di Sarawak ni kita dah buat hampir di setiap DUN dan setiap parlimen telah dianjurkan oleh dalam tu apa, unit integriti, ya, Jabatan Premier Sarawak. Tetapi hari ini Suruhanjaya Integriti itu sendiri. Yang ni maksudnya pelaksanaan di peringkat agensi penguatkuasaan di peringkat negara. Dan kita berharap dengan program ini peranan EAIC ini diketahui dan banyak lagi masyarakat-masyarakat dapat memberi feedback dalam usaha kerajaan memastikan sistem perkhidmatan yang lebih telus, lebih berintegriti, dan apa yang pentingnya, kerajaan Malaysia terus diyakini dengan sistem perkhidmatan yang lebih mantap dan berada di peringkat yang tertinggi lah. Samaratai buat programnya ianya Chairman EAIC Tan Sri Dr. Ismail Bakar serta Residen bagi Menua Semarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang. Nakat terduduk Buletin UKAS Iban bergulai ngaku dari Banci. Seberang ujung ke berita, aram kita semua like, share, dan follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemerbaru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS ngau Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030. Eco-friendly transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.